Hnim tak a nih, hnim tak a nih. Hei hi huan thar a nia, panhnah huan. Panhnah chinna huan thar a nia. Hnim khawp mai. A hnim khawp mai. Han sam fai takah chuan la. Tihfai sa. Tihfai sa ah chuan heng an zia awm a, tihfai sa hi chu. Hahthlak hle a ni. Huan siam pawh hi e, a tih mai mai chi lo e. Hei hi panhnah, panhnah huan a ni a. Kan panhnah huan ve mai mai a nih hi. An chhe lutuk lo ve. Awle, khati zawng ka lo ni rawh se. Ka han sawi leh duh mai mai pakhat chu, mi thang awk sa post mai mai ka ni ve lo aw. Amaherawhchu khawngaihin humhalhtute khan min lo hrethiam hram ula. Mi thang awk sa tiang hi ka copy ve ngai lo va, ka ruksak ngai lo bawk a. Ka thang awk erawh mi hian an ru nual a, an ru a ni tih man chat pawh a awm nual a ni. Amaherawhchu kei hi chuanin chutiang mi thang awk video han cover sak ang chi kha ni lo va. Ang kha min lo hriatthiam sak ula. Department lam, humhalhtu department lam khan min lo hrethiam seng. Mizoramah hi chuanin thangkam hetiang hi phal a ni lo khan ka hria a, phal ve ni lo khan ka hria a. Chuvang chuan a zalen dawn lo va, Mizoramah chuan. Ka thang awk sa hei ka post sa maw. Facebook-a ka post sa ho ang te hi lo copy a, a lo post chhawng tiang vel. Ram dang mi, hnam dang mi ah hian an awm nual a ni tih ka hmu a. Khangah khanin keimah ka intilang ngai si lo va. Tun hma chuan Facebook-ah hianin video clip tawi te te khan ka post chhuak ṭhin a. Chung chu YouTube lamah te pawh hian ka hmu leh nual a. Hei chu keimah ka ni lawm ni, ka sanghal awh kha ni lawm ni tiang te maw. Chutianga lo post lo siam a, lo post chhawng ang chi, hnam dang mi, ram dang mi ah hian ka awh sa hi an awm ve nual a ni. Amaherawhchu mi awh sa, mi post chhuah sa ang chi erawh kei hi chuanin ka ti ve miah lo a ni tih kha. Thu hau te kan sawi ve mai mai ni chu. Nia, chaw ei thei deuh te nen, hetianga ei leh in lampang ei thei deuh te nena han mukbang ve hi chu a chak awm ṭhin a ni. Kan mukbang ngai loh chhan hi thil dang a ni em em lo va. Hei ka chhungte hi, phei hi chuanin sanghal sa hi an ei lo. An ei lo ang reng mai a. Hotunu hian tlem a zawng a ei a, chuti loah chuan midang hi chuan an ei lo va. Thiante, ka thian ho te hi ka sawm ṭhin a, chungte chuan an ei ṭhin a. Kei pawh hian ka ei ve a. Tiang, amaherawhchu chuti lutukin kan ei lo tlat mai a, han mukbang tur te pawh hianin a hmuhnawm lutuk lo thei ang a. Chuvanga rawn mukbang ṭhin lo hi kan ni a. Amaherawhchu tunah chuan ka rawn tum ve tawng a, mukbang lampang pawh kan hmu zel tura ngai phawt ila. Sanghal sa lo te pawh, sangha sa ang chi lam te pawh maw. Chuong chuanin hun rawn hman te pawh chu kan tum ve zel tawng a. Chaw ei thei deuh te ka lo zawng ang a. Sa ei thei deuh te pawh ti ila, chuong te ka hmu thei nih phei chuan a vanneih thlak khawp ang a. Chuong te nen chuan kan rawn mukbang dawn nia. Ṭhin ina aw. Le, helai hian hmanni khan a pui lo awhna kha nia. Hei hi thang kha ni, hei awk lo phawt a, thang khatna chuan. Chuanin hei hi ram ar thang. Ram ar thang ka kam kha nia hei hi. Ram ar thang pawh hian lo awk lo ni hi phawt ina. Hei hi maw. Hi ram ar thang a ni hi. Ti hian hetianga kam hi an hrethiam lo. Ram ar hian a nghawng aṭanga awh tiang vel kha chu an hre tawh lutuk a, ram ar ho hi. An tam nain an fing lutuk. Ina ar kan vulh ang zah zet hian heng lai ramah hian an tam. Amaherawhchu an fing lutuk a, ram ar hi awh hleih theih loh. Hetianga kam hian awk duh bik a, an kam ve ni hi. Awk lo tlat, awk lo tlat. Ram ar an fing tlat. Ai, hmarcha thur tal tal in ka hria. हाँ। नहीं, नहीं, no, no hand.